Titha kusimikiza kunena kuti a Simplex Chithyola Banda, omwetu ndi nduna imene imaona zachuma ku dziko la Malawi, amenewa ndithu tsiku lalero zinthu zawaonekera. Anachita ndithu kudumpha pasanja, zoti panali achitetezo, ka apolisi, ka ma bouncer awo kumeneko, zimenezo sizinanunkhe kanthu. Nkhanitu inabwera maka posatira ndithu kuti kunavungidwa miyala yosati yamasewera, kunali kutuluka maduka, zimene zinapangisa kuti anduna amene achite kudumpha pa stage. Ndikuti kanali ndi anzawo ena ake kumeneko, zimenezo zoti amalandira ulemu kachani, kapopita pasanja anthu amayendera ma steps, koma sizinadziwika, anachita kudumpha kumeneko, nkhani yofuna ndithu kuti apulumuse moyo. Tatene tingonene ka video ka kamene kangonesa part chabe, chifukwa kujambula akuona zona kuti anangotenga mbali yochepa, maka pofuna ndithu kuti iyenso amaziteteza moyo wake ndi mmene situation inalili pamalo pamenepo. Kwavuta kuno, kwavuta kuno. Manguluti versus Chithyola, kwavuta, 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 kwavuta. Nkhota imeneyo, anyamata akugenda na polisi apapazamakana. Kwavuta kuno, sakumufuna anthu Chithyola. Chabwino, taona pamenepo mmene zakhalira. Komano funso lomwe likumabwera ndionena kuti kodi chimene chinachitisa ndi chani kuti anduna amene agendedwe? Iwo ananyoza munthu, kapena kuti chavuta ndi chani, popeza kuti iwo akuchokera ku dera limeneli? Ndiye poyankha funso limeneyo, tatire ndithu mutilole maka kuti tikufotokozeni mwachidule chabe nkhani yonse imene yayendera. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti ku Malawi kuli chisankho chimene chachitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndiye posatira zimenezi, a Simplex Chithyola Banda iwo ndithu anakonza kuti akapange launch manifesto, zimene afuna ndithu kuchitira dera la Kasungu South. Paja iwo ndithu amachokera ku Kasungu South. Paja mbuyomu iwo aso ndithu anali phungu wa Nyumba ya Malamulo kuchaka mu chaka cha 2019 kuzafika mu chaka cha 2025, pamene ndithu parliament amayipanga dissolve. Ndeno posatira zimenezi, iwo aso akufuna ndithu atapikisana nawo kuti azakhalenso ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo, maka pa chisankho chimenechi ngati atazasankhidwa. Ndeno pamwambo umenewu anapita ndithu ndi anthu ena monga akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party. Pamenepo tinaona ndithu kuti kunali a Lawrence Chamkakala Chaziya, omwetu ndi mwana wa a malemu a Chamkakala Chaziya. Tikukhulupirira kuti ena tikuwatsata bwino. Iwo ambuyomu anali ndithu nduna imene inali ya zachuma. Komanso mkulu amene tikuti Lawrence Chamkakala Chaziya ndi munthu ndithu wolemekezeka ku chipani cha Malawi Congress Party. Kumenekunso kunali a Deus Gumba, omwetu ndi nduna imene imaona zamalo ku Malawi. Kunalinso a Ken Msonda, omwe ndi wachiwiri wa mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, ndi ena ndithu mwa akuluakulu amene anali nawo pamwambo umenewu. Ndeno chimene chinachitika nchonena kuti atangofika pa stage kuti ayambe ndithu maka zoyankhulayankhula kumeneko, kumene kunapezeka zoona kuti kunatulukira gulu la anthu ena ake amene anayamba kuvunga maduka, zomwe zinapangisa zoona kuti anthu pamenepo ndithu amene anabwera pa msonkhano umenewu ayambe ndithu aliyense kuonesa kuphazi kufuna kupulumutsa moyo, zomwe zinapangisa zoona kuti anduna ndi kagulu kawo ndikuti adumphe ndithu pa stage, akuthawa ndithu kufuna kupulumutsa moyo, ngakhale zonena kuti kunali apolisi komanso ndikuti achitetezo kapena kuti ma bouncer a amenewa a Simplex Chithyola Banda, komabe sizinanunkhe kanthu, makapotenga ndi mmene amabwera maduka kumeneko. Komano pali mphekesera zimene zakhalanso zikuzungulira, maka zokhuza ndi kudera limene ku Kasungu South, zikuonesa zonena kuti amenewa Simplex Chithyola Banda anthu ndithu sakuwafuna, chifukwa chonena kuti mbuyomu kunachitikanso incident ngati yomweyi, komano imene inachitikira kwa Santhe, pamene ndithu kunatulukiranso kagulu kenake kamene kanayamba kugenda miyala, zimene zinapangisa zoti anduna amene achite kuchoka chothawa kumeneko nthawi imene anali akugawa ndalama, nthawi imeneyo akuyandikira ndithu kuti achite ma primaries. Nde zikuonesa zonena kuti kumeneko amafuna ndithu mkulu wina wake amene atazakhala ngati phungu wa dera limeneli, osati amene a Simplex Chithyola Banda. Nkhani imene imamveka ndionena kuti akuti amenewa analonjeza ndithu zinthu zingapo kuti achitira kumeneko, komano zinthu zimene zikuoneka zoti sanathe kukwanirisa. Nde anthu ena ndithu kumeneko akuoneka zonena kuti sakukhutira ndi kuti amenewa azapitirenso ngati phungu wa Nyumba Malamulo kumeneko, ngakhale kuti anawina pa chisankho chimene chachitika panali pa 6 April chaka chino cha 2025. Chisankho chimenecho anakonza ndithu ndi a chipani cha Malawi Congress Party, pamene ankapanga ndithu ma primaries kuti apeze munthu amene azayimire ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo kumeneko. Ndiwo ndithu anduna tinaona kuti anawina. Pa chisankho chimenecho, ndeno amene amabwera pambuyo pawo, amene amati ndi a Bishop Joseph Manguluti, amene ndithu ndi amene analuza. Panalinso anthu ena, komano amene ali ngati wachiwiri wawo ndi amenewa. Ndiwo anapita kukayima ngati independent. Komabe zimaonesa zonena kuti akuti potenga kuti mkulu amene akuti anachitako chitukuko, ndi kunali ngati ka kumanga masukulu, ka ma clinics, ndi zimaonesa zonena kuti anthu kumeneko akuti akufuna ndithu mkulu amene atazapambana pa chisankho chimenechi. Koma ndi mphekesera chabe, umboni wene tilibe. Ndeno apolisi ataona zonena kuti situation yafika povuta kwambiri, ndikuti anayamba ndithu kuphulitsa utsi okhetsa msozi umene unapangisa ndikuti anthu amenewa abalike. Komabe ngakhale anabalika, anapeza zoti akapanga regroup nkubwereranso. Ndi atafika pamenepa, anapeza zoti awotcha ndithu nsanja imene inakonzedwa kuti pachitike mwambo umenewu. Mu nkhani imeneyi muli phunziro lonena kuti potengera zonena kuti anthu andale ikafika nthawi yonena kuti afuna kukopa anthu ndi cholinga kuti asavotere, amakhala kulonjeza zinthu zambiri zomwe kumapeto kwake amapeza zoti alephera kukwanitsa zinthu zimenezo. Ndiye anthu ndozindikira, Amalawi ndithu anazindikira, amaziwa zonena kuti uyu akunena zinthu zabodza kapena zoti uyu akunena zinthu zoona. Ndiye zikafika pamenepa, mapeto ake amakhala ngati mmene zakhalira pamenepa. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo maganizo amenewo, mutha kutiuza ku comment section. Koma tikamapereka, tilemekezenso maganizo anzathu. Sewole panga like video ine, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, chonga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitakupezani mosavuta.